Jaslar festivalınıń ashılıwı menen Qaraqalpaqstan Respublikası Joqarı Keńesi hám Ministrler Keńesi atınan qızǵın qutlıqlayman. Júrekleri jaqsılıqqa, kewilleri mehirge tolı áziz Qaraqalpaqstan.